A przymknij, Jurek, no to teraz. No i jeszcze górę. A to logo to dla nich zrobiliśmy? To to było przywożone? Weź tą rączkę tak wystaw. O tą drugą, tą z tyłu. O i tak na bok można, tak, że niby jedziesz. No jest, a dobra. Także niby, o właśnie. Cześć.